Belai kheno hambai. Tini nokno hai hai kaisa ongko phunukna thang tongo. Madhyamik ni ongko somadan. Nono je next time norokno je YouTube video phunukmani abo haino abo hai. Phiyaba mo tei kisa juda. Mo hai khe madhyamik bo phaimano ongko posono. Hingke norok bo same mo hai khe no khaidi. Mo hai khe niyom phaikhe norok bo mo hai khe no khaidi. Mo 4 number ni phaio. Tabuk nono posono phunuknai, mo 4 number ni phaio do. Hingke norok naina di. 4 number ni phaio. 1 number rinai ang oro. 1 number rikha tai ko. 1 number rikha, oro ongko tongnai je madhyamik ongko tongnai, modi khe tongnai. X by 2 plus tongnai oro y by 3 is equal to 18. Oro 21 phano wng mano, oro y ya khe b phano wngwi mano, oro x jaga o d phano wngwi mano, oro o 2 jaga o 3 phano wngwi mano. Hai diba, madhyamik o same mo haino niyom phainai. Phaikhe nwng khaimano same ang khaima khe khaidi. Jemon rok kisa 18 jaga 20 rok phano wng man ta. Tamo mo hai niyom, moti hai ongko mane mo hai system, mo ba hai system. Jodi phaikhe hwnkhe mo hai niyom khaidi. Hwnkhe nwng 4 number manai. Mo 4 number ni phaio do. Comma bwswk x by 5 plus y by 4 is equal to 31. Bika, mo hai khe same madhyamik phaio do. Madhyamik phaikhe bahai khainai tabuk naidi. Tabuk mo to ongko x by 2, y by 3. Hingke mo hai to ongko phaikhe chwng bahai khainai. Hai diba? Hingke norokno je ang video phunukha, tei kaisa abo bo naidi. Phari chwng ongkono bwrwi khainai lainai. Ta khainai mo x by 2 plus y by 3 is equal to 18. X by 5 plus y by 4 is equal to 31. Hingke bahai khe khai chwng nai lainai hai da. Bahai khe khai khe naidi ko mo ongko mo 4 number ni phaio do, mo 4 number ni phaio. Hingke norok nai tongdi bahai khai mo nang kisa mo ongko bwkha bising bising kaisa manwi ma rom sinai ta. Hai da, hingke tabuk ang manwi romnai naidi norokno bahai khe rom. Ang manwi romna hingke norok bwrwi khaisidi. Dora jak, dora jak, dora jak khe sidi do ongko dora jak mone kori, mone kori. Abo bo swimano hai phano dora jak khe sidi, dora jak sidi tamo swinai. X o 2 ni jaga o 1 ridi tai ko 1. X by 1. Bo to x 2 ya da, wngbai x 1. X 1 is equal to tamo romnai bono? Ang bono romnai b romnai b. B. Hingke kom ebong iko ebong iko komo ya diba? Ebong rikha hingke y. X to romkha iko, x to romkha, x romkha ta y, mo bo y, mo y, y 1. Tamo romnai ang bono t. Ang t romkha ta. T, ang t romkha. Takho tamo khaisene bono t romkha, bono x b romkha, bono t romkha. Hingke por kene t bono b romkha, hingke ang bono ta khaini tabuk khai. Ang bono khaini je ma x b y b d hingke abo romkha naidi b, x man b. Hingke ang 2b sinai plus 3t sinai iko t. Y ni man 3 ya diba iko? Iko to y ni man 3 wngkha tai ko. Mo 3 to 3 no tongkha, 3 wngkha. Goro is equal to tamo nai 18. Bono khe rwnai 1 nong. Bujikha, tei kaisa tei di. Tei kaisa sidi 5. 5x hinwi da o jaga rinai b plus 4. Y ni man bwswk t, t ri khai ko. Is equal to bwswk 31. Ang bono khe romnai 2. 2 romkha ta. 2 romkha do, hwnkhe tabuk tamo khainai naidi. Mo 1 nong na, 1 nong, 1 nong somikoron, somikoron ke 5 dara, ei, 5 dara digo, 5 dara, 5 dara ebong 2 nong, 2 nong somikoron ke 2 dara, dara gun, gun kore, gun kore pawa jai. Pawa jai. Okay, pawa jai. Mono khai 1 number no khai rikha 5 dara gun. 2 number no rikha hwnkhe 2 dara gun. Hwnkhe tabuk gun khailai sinai mono. Mono 5 bai gun khainai. 5 duguni 10. 10 B plus 3 pasa 15 D is equal to 5. 5 ta 40, 1, 5 eke 5, 90. Tei kaisa khainai, 2 number, 2 dara, ha, 2 dara gun kore pai, 2 number, 5 duguni 10 B plus 4 duguni 8 D. Dengkha is equal to 3. 2 ke 2, 3 duguni 6, 62. Dengkha. Tabuk ta khainai mono, mono biyok ma khainai. Hwnkhe biyok khainai khe, biyok khainai se mo phol milinai. Hwnkhe bono biyok khainai tamo wngnai? Naising di oro. Bono number rinai tamo 3. Bono tamo rinai 4. Hwnkhe tamo 3 nong. Oro sidi ebong 3 nong, 3 nong theke 4 nong biyog kore, biyog kore pawa jai. Pawa jai. Okay. Ebong 3 nong theke 4 nong biyog kore pawa jai. Ari khaita 3 nong theke 4 nong biyog kore pawa jai. Mo hai khe sidi. Ebong 3 nong theke 4 nong biyog kore pawa jai. Abo swimani pore khe ta bwrwi khe biyog khainai chwng tabuk nong phunuknai biyog bwrwi khai. 10 B plus 5 is equal to 90. 10 B plus oro T tong ble 8 T is equal to 62. Mono biyog khainai. Hwnkhe nwng oro to biyog khaidi saka. Oro plus tola biyog marinai. Oro biyog marinai. Beke to 10 bai 10 kata. Hwnkhe kata wngkha mo 10 10. Oro bwsa tongnai biyog khai hinkhe. Wngkha 15 ni bisingo 8 thangkhe tei bwswk. Tai 7, 70. Hwnkhe 90 ni bisingo 6, wngkha 90 ni bisingo 62 thangkhe tei bwswk tong? 90 ni bisingo 62 thangkhe tei bwswk tong naidi. 28 thangkha. 2 ko 5 wngkha 28, 10 ni bisingo 2 thangkhe 8, hati 1, 7, 7 hwnkhe 8, 9, 28 wngkha nula. Gomri di, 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 oi sidi. T is equal to 7, 28. 4 sata, 4 ata 32, 4 sata 28. Hwnkhe nugwi thango 4 bai thango. Bak khaikhe ta bak, 28 no 7 bai bak khaidi. Bak khaikhe tabuk phol bwswk wngkha naidi. T is equal to 4. T ni man 4 mankha na chwng, T ni man 4 mankha. Hwnkhe tabuk chwng tamoni man tikhlainai? B ni man ma tikhlainai ta. B ni man bahai khe tikhlainai? Naidi, ta khai. Iko mo tamo sini 1 nong, moni man to mankha iko T. Tabuk khe B ni man. De, mo phano simano, mo phano simano do, jesa phano formula. Hwnkhe tabuk ang swinai je, tamo B ni man. Je tamo hwnai, o 1 number no hwnai mono mono, mo 1 number no ang nahanai. 1 nong somikoron, 1 nong somikoron khe T er man 4, A er man theke bosiye, bosiye pai. Bosiye pai. 3 nong somikoron khe, 1 nong somikoron khe T A 4, T A is equal to 4, A er man bo theke bosiye pai. Ta bini man se bosai mano hwnkhe ang abo mo ongkono tabuk wngko khainai. Naidi je mo ongkono khainai do. Abono khainai, mo ongko, mono khainai tei mono, mo line no khainai ang tabuk. Mo khainai. 2B plus 3T is equal to 8. Hwnkhe tabuk 2B plus T ni man bwswk 4, 4 is equal to 8. Oro song song khe ridi. Abo khe tamo kha 2B plus 3 chare 12 is equal to 8. 2B is equal to 8 minus 12. Bikha 2B plus 1, 2 is equal to 1, 8 ba 2B is equal to 1, 8 minus 12, 1, 2. Okay, okay. 2B is equal to 1, 8, 12. 2, kintu na, 18 ni bisingo 12 thangkhe tei bwswk tong, 18 ni bisingo 12 thangkhe, 18 ni bisingo 12 thangkhe tei bwswk, tei 6, 18 ni bisingo 12 thangkhe tei 6. B is equal to 6, 2. 6 no 2 bai bak khaidi. Bwswk 3 duguni 6, 3 ba B is equal to 3. Ongko ses, hwnkhe taka formula ongko B ni man tongkha 3, hwnkhe T ni man wngkha 4. Hwnkhe taka ongko to oro paithangkha. Hwnkhe taka sutrang sidi, sutrang nirniye somadhan, somadhan bwswk, sidi je, X mo go B hwnkhe X wngkha chwng, B khe X is equal to 3 by 1, ui ko 1. Jemon oro 1 kwrwi da, 1 no wngkha mo. Paikha hwnkhe B ni man bwswk, Y ni man T, T. Hwnkhe T ni man bwswk 4. Hwnkhe Y sini di is equal to 4 by 1. Hwnkhe mono answer ta. Mono answer. Hwnkhe nwng mo ongko khaima hwnkhe nwng 4 number manai. Mane 4 number manai nwng mo ongko khaima hwnkhe 4 number. Hwnkhe mo madhyamik ni 4 number ni proshno phaio. Hwnkhe nwng mo hai khe same khaidi, hwnkhe nwng madhyamik 4 number manai. Di, ang nokni bagwi teibo tubui phaio. Hwnkhe last o abono sana muchung je norokno, norok tabuk phano subscribe khaiya kho hwnkhe subscribe khaidi. tei bell icon no click khaidi, tei like khaidi, comment khaidi, bujiya khe comment khaidi, tei share khaidi. Share khaidi mane chini borok rok teibo swrwngthung, ani mo ongko khaimani bisingtwi phano rwngthung, baksa borok to ongko maya tongo. Do manai to manai no tongo, do maya rok hwnkhe to ani mo swrwng, ani mo nugwi phano swrwngthung ta. Aboni bagwi se ang norokni bagwi mo YouTube o mo ongko khaima phunugo, kosto khaiwi. Hwnkhe abono norok jodi no subscribe khaiya kho hwnkhe subscribe khai rijak di, subscribe khaiya khe ang sai mano je norok swrwngwi tongo, norok rwngwi tongo hinwi ang kha khlaio. Hwnkhe norok bo swbo swrwngdi, tei mo hai kheno khaidi. Mo 100% chal manai, mo hai khe niyom phaikha hwnkhe. Naisidi oro, mo hai khe wngkha x by 2 plus y by 3 hwnkhe norok dorajak hinwi 1 by x no is equal to b. Jesa phano romdi oro a phano wng mano, o t phano wngwi mano, y phano wngwi mano, nwng do nini bwkhani muchungtwi romdi. Oro phano tamo saiman 2 go b bai thepe ridi. Abo khe same iko y, y bai y ni man t. Abo khe thepari hwnkhe same nini ongko chawi thanai. Hwnkhe mo pora swinani kisa ta pokdi. 1 number wngkha 1 nong somikoron khe 5 dara gun. 5 dara ebong 2 nong somikoron khe 2 dara gun kore pawa jai. Iko do 1 nong somikoron khe 5 dara ebong 2 nong somikoron khe 2 dara gun kore pawa jai. Abo hai khe ma swinai. Tamoni bagwi hwnkhe mono milinani kaisa. Eko mo bai mono milinani. Hwnkhe oro bono 5, 5 duguni 10, 10 dongkha. Hwnkhe 5 duguni 10, bobo 10, hwnkhe 10 joto karo haikhe hi minus thangkha na belai ko. Naisidi, minus thangkha na na. Hwnkhe korok khe sati tongsu, minus khaikhe tei sati diba. Hwnkhe oro khai bwswk 28, 4 sata 28. Eko. Mo khaibai khe mo twi ma sini ebong 3 nong theke 4 nong biyog kore pawa jai. Hwnkhe biyog khai ta, biyog khai khe man ridi phol. Hwnkhe no biyog khai khe nwng ma wngo phol mili ma glak. Abo khe mili ma khe tamo wngkha naidi, bini phol mili ma khaino nwng khaisidi je iko mo, mono khaisidi je 1 number no iko, mo 1 number no, mo 1 number khaisidi. 1 nong somikoron khe t er man iko t er 4 er 4 man theke bosiya pai, hwnkhe phuru mo ongko khaisi ta. Iko, mo box iko, mo ongko no swidi, swiwi iko, swikha hwnkhe, swikha hwnkhe, iko, mo swikha hwnkhe, iko, ongko khaisi iko ta khai, t ni man bwswk ba 4 yari bai ko, 4 swiwi, mo khe khaisi, bas. Hwnkhe, phaikha khe bini phol milikha t, bini man t. Hwnkhe nini somadan b bwswk ba, b hwnkhe x, hwnkhe x 1, hwnkhe x is equal to 1 by 3. Hwnkhe t ni, t hwnkhe y t, hwnkhe t hwnkhe y. Joto 4, 4 by 1. Mono answer. Nwng mo ongko chari mankha nwng 4 number manai. Gasing to hambai, nai tongdi teibo phai tongo. Next teibo norokno kaham kaham ongko twiwi phaio norokni madhyamik ni bagwi. Hwnkhe tei kaisa norok tabuk madhyamik riya kho test porikha rina hwnkhe. Naisingdi test porikhani bagwi bo bom bom ongko hai phai nokno phunuknani chai tongnai. Hambai aswkno.